Chiaragire chinsa isato chiabono botukoli ya Jumapili umwancho muri chitariki sano cha mutinyo gatano asentunda endengo ko aligania ime ya maya ime gataseni kiandizi TV asendo na kusemelia nanogenda tukabo kwego kia kwemanya na gwesemya ko bwatakana nemero belio ya itoto genda tukabo to kwaligania chinse merongo evere nainye amatukatano nabere ye wiki na mange to ko aligania tekura semese ito ya maya gati yabo omobere bwa omosacho bemyaka igatwa gotoka soroche ruara macha urogotoka imeye gwoda ya masimba naboigo echubura buru chenyara kwa bachikwenekwa ime constituency yabo machoge burabungati yanda mange toka bato kwaliganira mwancho murile ngura nanda seka gitalige tambe tunyara kwa bato kumanya naye nganya kwa bagwateka. Nyora boigo huna aya amona yanda mango mwanchumo ligirelia na bokosanga mona intogwetera semitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News digital gwetera YouTube Ndizi TV News na boigwetera ase website www.ndizitv.net litoko bwatera nere wene kiabona chibi chamana lichago kira century boikira nigakoro kwa Sara Momanyi literane ngoro kwa Josephat Misingo kwa letunyara kwa batokosanga mona yakoro mochakano ngoikera omoelio togo chaka amaya chinsasa tuchabona batuko mwancho murigelia kurwase constituency yabo machoge borabu nigo tokumanya ngoko ngusana gotindi nigo kwanyara kobogo koene kiwa somo chango oyo ole koene kianga achikanisa chia PH chenyere kwa bachiko sirwa ase constituency ya abo machoge borabu ase egetigie tono gatia baraya banyara kwa bago ikirana sensemeyo nigo banyara kwa bako batoka chinkwa na chintindi echiboigo echenyera ko bachigo segeta okongusana no gotaigwana okugwairera ane nabanyanyimbo koruta chiti agasubnenchira eye moyo gokanya amaberera ayo yechingwa na nyara ko bakweneki wa sensemo ejo no nyarabo nigo botoerumega yae banyara ko bakweneki wa naboigo moyego yo onyara ko bago kogendrenga gotumanyo moliki oito Mildred Momanyi Nomoyega ochakano batoereru amona masaba kwa kubwatigwa na matera amansu asomoyega bogo changera chikanisa chia PAG kurwa asensemo yetono imeye wadi yabo kimonge ebunge yabo machoge chache county ya Kisii asabarai au baikirana na kuragwa no chief whip Silvana Sosoro omo bunge bwansemeyo Obadea Barongo omo MCA bwansemeyo Amosonderi egati yabande abange abo baikirana Itisha Mwenyezi Mungu aokoe sebo kutoka uwanja huu na Kenya yote pia tunaomba kwa mafuriko ya kome kurinde asegeka egekeni goliorocheli tindilia balikwene kiwa asegati abarai amona bananchi yoya irera nonyane chitiaga skorutwa nwa bananchi wote mto kata nyaleki Omonto bateriga omweshwa wa Jafet nyakundio kira obategiri mune serikali igeri yo ko 7,000 to 2,000 obiyo yo mwale ntubaka yesike jana monyogera tengo ganando seiko naigure mano kilawano na abo mugambi jana ne wa gurma titiri ko ganando seiko abakochorire abayesimiwa abatochorire egasinya saya atoire yoborai ejenegasi ensimini ayamo suno egasi yoro mu MCA nyasaya koirora y'abantu bayi asinya saya nande specialist kanisa enyeke nyenyekera nise kabisa asinya saya Iwo kanisa na mwiri bagari nene muburukano musangere kanoino ko wasako baichagi Egati abarai nigo bagikelia egekorekyo asebagania amaskani asegati abarai bonse enga kibale asomoyega bwe kanisa buno yo Yesu yukango seba ubadio minto twarure na yare tubikamo rero roro muna nate banyezayo koriki tuchamo
elinde liyogibune elinde atakoreki tulikuni. Hivyo vijana nataka niwasihi kabisa. Kura iliisha. Usoro mnare gaiga nero gutora bunge. Tutoma isi wake gesapogite nyaro asokoleta magana amachafu ekalotu achira se function kabire. Bona igege tomato kana okorra mabete gas. Igondo mskolete nyane kabire na mchkorra gaiga. Tigatweke yesegenjo nyasaye nero tweto burayugo. Nyasaye lero twete chinguru tomwaje rituko lya lero. Abantu bami totiga tosike ekanisa ya Nyasaye. Arega tugusaba nero gochurumurayi. Okadia abeko nyale kanuira ne musituirana Nyasaye okumentera ntiso natabura onsi kiandanigo omochango yo okorekana asomo chief whip agania abaraibon sigoskana asenonya nabo asaba okwabera likalia abaraibande asaba betebi gocha amo nabo igo anasaba na inchi kwerenda abaisiwa abaito bonsipi intwe tro colleagues abana bamito muru wano ko bayaito intwe aserietaria yesu na tore kanisa to ko bayane to geno ruswerino okabayane egendo kyukanda chiko kora matanga no kurwero ngori ne sanduki oko bwatu okobayane diriore mali erekodi ne yage gusareka oboskari bokori kumambi erekodi yago koye tukwe biara naye gusareka omwesi wa kibagende kago kwana mutiga kwana yaye oye tutku yanja soka kuruga meke nzuri yago na ite ngoterena mwesi wa kibagende kago terena tuenzi kala tisa sokora kanisa omonto patiti da yaye ndairodiga ona ayo utaita kwa niko ya ruto kare patiti da yaye kere baba kyuko muoma neri patiti da yaye baba ayi kyuko muoma neri kaya ina le patiti da yaye kusema na mimi wake na ite iko tena na patiti da yaye ruto ina na korama ngana ndabunaya kolenda beire ndakogenda no mochango ono abantu baminto oburai nyasa okoraki intetine begete in this position to oburai mbo baise koba bokorenta abantu barwa magega yeli roche elirion sibono niga omoyegoyi oelire ase obotoereru enga kiabarai basoke chibesa chiabo na kurwago chiase kanise ase abara ibe kanisa bagokera okwena nugwe chibesa echo ripoti ya Egetaseni Kiandizi TV kurugaiga ase nsemo ya machoge chache elitariane Mildred Momanyi. Biamono muliki oito Mildred Momanyi asoroboti urwa senchira yobo ikano roboti oru wa Mildred Momancho morigeria narurogoto ikeria libo lirito linene emaragoba yabono ine noisanegete amone kerengo kyoburendi nobotoereru anene ime county ya Kisii tuligerie ase chiburaburu echenyara kwa chikwanekwa ase litko lya lero ine ayebuna omumenyi be county ya Kisii mboisanegete amono burendi nabo igwo bwamate obwo bogende tukabokorekana gati yabarai ba siasa ime county ya Kisii sanga kanengale kiago amona intwe maragoba yabono gwetera se mitandao ya Facebook YouTube na boigo gwetera se namba ya SMS yera se TV yago togo sukamo twenigo abobisa boburendi korwa sensemo yabweka ime ya constituency ya Kitutu chache South bachakire obonya byobotindi liyo komanya mbarabi banyatukoba okora obosalia gocha se transformer yameye gotoka se kenyero kianyo sia korengana na barabo nigo batebire obosalia obobwagandre ko bokwene kigwa senseme yo asabate biringe transformer yo nigo yanyara kobage kobe kwa sobwango iga ko batakano gosaligwa we transformer eyo nigo bonege suntaka gena tokobe kwene kigwa se chinsemo ime constituency eyo hengana abamenyabo batabire here agendere ko bage kogosereria oburendi bwabanga gutomanya muri kwito Evalino Sero
Abamenyi bekenyoro kia Nyosia yo tokase location ya Bugika ebunge ya Kitutu Chache South ya county ya Kisii mbirero bare asoko babatabwatyo borabu ayamagega yo koboke mambearero na konyora transformer senseme yoge tagoire nebinto koibwa twatige gesunte ime gesunte kebe mpaka tore birero kiagera oroja baibwa chete butuko bakaira twachandikire akieto bwate birere binene asengencho koiberwa estime yango tokonyere unantu n'abalemi tokobitorera chamba chinsiaga obalemi torengo turagitore chingoko igo bono twachandikire ntoribwati estima nigekorekia batikira bange bakumetie ase ogotenena kwemeroberie menke serikali go yatwa chisimi tokotumeka asi nyumba cheito tokorwareria abananchi bono simi buno mororo yogenda esimi gere off mirimo teyo igo monto onde bwasi oratwara omochando kore chesta nyonsi abono ntobwati kurengana na buono nyase transforme yobekire nigo atariagiya asaba kuboria ebege kunganywa go chiase chinsemo burendi bure togosaba kama Kenya Power bana ba wanja barusie transformer yenya bago gotokonya babeke transformer ye ese school igari moinari ese obolindi bokari transformer ye ebe kunyonsi ali esukuru ase security ere ase chinyomba chiriange iko jabeke tu ase metere gati nyombe ndeta iyo inoro mochando senginjande ngakienda mabuta natache twa senginjo nyomba chinde nchi nigo baigo baganirie engana yo burendi korigereriwa yo yabeire gosereria nene ase abamenyi bechinsemechyo abasikari police station etoke ange na seitoga mosocho ngare na indututu are police station iga bamanya none patrol mugambi kagukora na abwata abasikari bae bagukora ki bakomubwati siegasi amangana security nebore take kwari kwancha bwana mwesimiwa nino mutenereta amangana security otokonye tonyore boss yari no nyama tongaria ebero abasikari babekwo egere tubwaterane nokuboria kwarwe wasaba iboriko imukiegetambukiro kegwenerete asokorwa nebikore binge bunebi wetera okoronge ya chimbwa cy'abana babo abananchi baminto onde bwensi omanyate ngana abwate abana batari kogende school babwate chikarakta chire chimbe gakianja mu bana go cha serikali umugambi tonto bwate gaiga omugambi ntenenere bwenseme yoni gaine kiaya na kugania okubwaterana asensemo yoburendi na boigo abananchi eryo kuruhania ebikole bunebi. Hata mimi niko na huzuni kwa jambo yenye limefanyika hapa leo. Tumejaribu kupigana na hawa watu lakini kama kuna venye wametulemewa. Nilikuwa naomba serikali vile tunashirikiana hivi tujaribu kushika hawa watu because we have the suspects wenye tunataka tufuatilie tuone mienendo zao vile ziko angalau tujue ukweli mahali huko ili tuweze kupata hawa watu. Hawa watu wametusumbua sana, tumekuwa tukifanya mapatrol lakini kama wakati ni kama wao wanajua mahali tuko. Tukifanya mapatrol kama tuko side ya chini unapata wao wako side ya juu bila kujua. Kama wananchi na nyinyi pia muwe tayari kushirikiana na sisi ndio kazi yetu itakuwa rahisi. Omotenene nikorwa service yo mochumbo Kitutu Chache South ni gwabanekeria bamenyi abo mokiabo mochumbe bwokonekia obora bwairanire na monoko gania ogokonya na ase ogotinya oborendi mojumbo gikeirie genteke ando boliri our security apparatus batenene imara gwetera so mochief oito OCS na barayi bali bonsi barega aba community policing nere na tayari kubwaterana paka umwananchi wakikisha ngabakora bali barase amatega batugekanire bali bakageire na ande undura atuke ngana atuke ngankolinara semete igora sestima guchesa no morero nera ya bwateri gwatu abwatuke gima nerichiko libwatio mukondo no mojumbe kibagendia gusabanga muntu kabwatirwe omoibori bwo mwana oyo tobasa gocha kolera policing omwana ona abwate twesenge njobo ibi lichiko litekio mukondo olioye egere abananchi aba baemba atigara bakonya kumia Kenya Power na baro bakora uchunguzi yabo ya bene because emereme ya chakire terimia yogosalichi transformer abanyonsi mwanjire tomenya segesunte mwanjira tomenya gesunte ngo reporter yegeteseni Kiandizi TV eriatriane Evelyn Osero. Ndemo nomoriki oito Evelyn Osero hasoro botiurwa senchira yoboikerano torigererie amabena makungwari agenderete ko bagakoretwa
na embura enyinge chinga kiembura enyinge gendete kwa kwenekiwa gutwa imense ya Kenya na kosomba nene chinyomba na boigo chitugo na koirera abange gosombora gusiro bugimo bwabo nigori tukoria rero egekora gyogo ichana Kenya kwa kwenekiwa soro chirwara macha urogotoka se constituency ya Nyaribari Masaba ime county ime ward ya Masimba nigo mobere bumosa cha oyobo miaka ya igatunyara ko bagogotoka nene oyase oroche oruo korengana ne ya mate ya nyagosira nigo batebire omosae oyo anyarire ko bagagosira kurwase gosega kobora kurwasinga yabasi wikeye moya anyarire ko bagigoeta korengana na kirori boigo batebire ngani igo anyarite ko bagasoka kurwasinga yaye na boigo agasoka mona basani wikerase omoche omasimba nga abasani abaringo bachete komogorera amarwa ase kurwa chinga kichio usaritikolia jumaine wiki nyarite ko bagweta taranyara ko baga koira na gwikira saritikolia rero mobero yo nyara ko bagogotoka koenekia egekora ekyo omugambi bwensemeyo yaramachani ganyara ko baga koboria abamenyi bensemeyo bagendere ko ba maiso anene na boigo kokurera abasaye bagendete ko bagutumia amarwa gwetanie kerengo banyare ko bagotiga kubwatekana anene mbure nyinge gendete ko bagegotwa na boigo goichoria gatie chindoche echigotoka se ward ejo ya Masimba. Umwana ubona ureka arute tumaine mugaso akamenya ko ruonka mwanyaka ekena mwanyaka kikaba sambi ya butuko tana kunyuma lakini nkaira ngochale kwa sababu iyagolete indagera agonkorera kwa sababu muyone tayo na tayo bono litugiri kata tumaine tacheti mambi yae ngamanya kena mwanya mugaso yo kare bwa tumaine bwa kibona matano ngamuganya tacho ko tumatane elio nkaire ngikero kende na banyu abantu bari Masimba basani baye batari ko monere lakini tumatane na tumoroki mpaka Aramisi ntamoroki Aramisi ngachikomurgia ekana chikomurgia Masimba nandi nati komanyora itukuri kunga Friday timoroki mamosi maambia yange muisonda Jumapili yange nganda Ramasa police station ngakangano ali rende igoryo bale ngakangano ali lakini rende ekaito iko tukanyoranga abantu barona bangaupi yetali ID bazikoleri opi teri korokiri yetali ondi omwana oyo no mumuro mintu utatamoke bana batugwete omwana otayo na batokonya kubori ngaki omwana oyo ngayi achiete abana igora bagacha nkora oni andi bintali mwana bagacha kugora kubaboria sura na togete nga bachiete Ramasa bamonyoreti igonga kinga ya na andi magenda kokora kikomborie bana jikonya na sogire para ngo kore biashara biane korra abantu ba kurugoro masuro kure utokire rochi keramensi anya kwa assistant chief kirema sublocation aseli tukoli rero ntuanyo instant ase sublocation yeito asoro choro kura machaliba abana bale gotenya chingwa abakeiga kera bale ngange na rochi bachi kolire libara ro umuntu le rochi okwetu abana abuyagera bamnyoka ba uniform abantu abanene bona bamnyoka guchiororo akaiga nanyore information kurwaso mugako yomo bwikenyoro kiane onde ngomugambi omuntu otokire okurete roche utamanyi enche step na tekia igona agenda bugangu nachikoro maina nanyara bo mutale roche okwete oberi roro korora amatuka atari makaiga nyone wiki enche gento nakora igona uniform ya serikali uniform na abanene bane abateire ndo muntu naro otokire roche gaiga igere serikali na kerosi Ramasa basigari bacha bari ke report umuntu yo rusuguroje bone gento njengo tebaiga umuntu yi tanga nachi otoka abanyene mbachi batoka konyororiwe wiki engima asirete bacha ba identify umuntu obo mubiro rusuguroje bayire moche
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene negokorentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego korentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Manchomo ligereria twasabire okwabera soko burukana kwe mitambo eyo kurende tonyera kwabatokurana asembeo chinga kitogendete ko batogo ko manyanganya ko bagagwateka kurugwa ketego ikira chinga kibune chiase sekta yo basombi nigo monya kerogo bwekyombe kelia kya matatu Owners Association me county ya Kisii Simon Nyamwaro anyare ko baga koboria abagende be Kigali banyare ko ba maiso chinga ki echimbule nyinge gendete ko kiwa imeyense ya Kenya gukwana na Ndizi TV nigo Nyamwaro boigo anyare ko bagagosemia abateneri anane chimana chachi kambani gose chio basombe chisako ao banyare ko bakwenekia buna banyare ko babako balika emeremo abagendia balia babwate obumanyi bokogendia anene Kigali icho basomba abantu chingaki chabutuko. Twatangaje na embeo tukalingia weekend embura nebezi kubucha boko twatebiwe na wataalamu ne embura ne karo wana nkubulia watereba baito tabale ba muhimu sana umatereba mutoli muhimu tabatali mochi muira abantu baito buya na ende kutwibule embura ne nyinge role sa machale tenena ncheki omanyakogenda nona abiria mbali baragosume na ya twanyoli rugenda ya bakani soko kurwadira magimabo igo naende botuko nankubuli kimanager kisako tabadali kisabali chabutuko chora chitira bachiribwege ndete no motera boyo taiko nyumaru motera boyo na careful motera boyo na disciplined ekiana vera toka nechibesto koliya motera waru na robike gusia naenda atakegotira nembura nero ayo motera boyo utalimuya omwala agende tutekonyara mapo ibona kubuli tafadhali kimanager chito naende mumaite ne kimanager gutwara mukutano neinu naende abantu mtsigete mono ne kimanager ekiagere manager ingie na bagonye sako nendia manager embe na beko okonyo sako no tutina na ya go kimanager na babuli special request tafadhali
botuko rora chitera bachiri bwegenete nona eno motera boyu nona urazo gari yo naro omoe esabali yaga otherwise ichendo chine chisabali chabutuko engakiye mbura eroga kimwale kugwanja na eni maite manager gumwaigure igakwala omo driver otadwa trust nere agendi gari kuchinaro gotuko gosuko naro goja gabo tuko muru chamangane mai embure gotwa banyora amache n'abateja bali baremi bayitonto bamanyeze mbali baya mone kiagera abandi bagosukuma teraba kiteraba na ende mune cyana bonko batebutambo moteja gakuna gukora amaekira igakwirani ikiagera nero kwa chibese icho igo basike sika bateja na ende ko moteja ko atagete request driver otadwa trust nere agendi gari kuchinaro gotuko gosuko naro goja gabo tuko muru chamangane mai embure gotwa banyora amache n'abateja bali baremi bayitonto bamanyeze mbali baya mone kiagera abandi bagosukuma teraba kiteraba na ende mune cyana bonko batebutambo moteja gakuna gukora amaekira igakwirani ikiagera nero kwa chibese icho igo basike sika bateja na ende ko moteja ko atagete request yerembe muirani ringora no tuko gosuko naro goja gabo tuko muru chamangane mai embure gotwa banyora amache n'abateja bali baremi bayitonto bamanyeze mbali baya mone kiagera abandi bagosukuma teraba kiteraba na ende mune cyana bonko batebutambo Ime kaunti ya Nyamira mwanchumo ligereria nigo serikali kaunti ya Nyamira gwetera saba MCA wajareko bakwenekia bune serikali yone chikobage kubeka budget yira chikobekwa gacha ebiti hunenchira ya moyo gosira chigosori me kaunti eyo yani ganyara ko bakwenekiwa litkolia lero amono monogeri bwe bunge eyo ya Nyamira eno kokero chika kenyara ko bagago ikerana se woda ya ase ward ya gesima buna enchira eyemo yogosira chigosori chenyere ko chikone kiwase wiki eyemo yanyarire ko bagego etanonya nabo niganyare ko bakogokera enchira obokoreri anene ime county igentunga nchete na kieke na ine nchenabere na inua matuka mange asamangane michezo na senge njumba nchete na ine maite na inu mwanchete amangana asoka lakini yako garango cha na ende mkuwele limbia mono ikiara mwerule for the last 1 month mwabekiri chinga kichenu ne chinsa chenu wanchago chagokora amangana yemichezo binu mwagere tuachira twensi buna tolega iga lakini yako ralitu kulia ronta ile kwa nelia government yetu ya Nyamira tuansira ase county assembly toche ase executive asomo chief officer with department ya agenda anchago tigabiri yale wakorocha kwa wana intuga iga na ende kubana limbia mono una muroche baramoiga mbanja tokanyole municipality ya Masaba North ko hetero ko bwatera na bwaito municipality ye budget yoje bwata 350 million lakini financial ya letu alijibase kinge no ina magana atoko na yege tiga iga ko era kida ikachinke ikera this is part of a municipality ya ito ya Keroka wando tayeto isaranse tobeke bindamo abantu baito babebuya na ende mekono buni entonya kwa nyaroraiga ikera na ende kago linkeli kenga lakini financial ya letu alijibase kinge no ina magana atoko na yege tiga iga ko era kida ikachinke ikera this is part of a municipality ya ito ya Keroka wando tayeto isaranse tobeke bindamo abantu baito babebuya na ende mekono buni entonya kwa nyaroraiga ikera na ende kago linkeli kenga Prabe ko semeli goito praja ko kolega asiyonye roka wando tayeto isaranse tobeke bindamo abantu baito babebuya na ende mekono buni entonya kwa nyaroraiga ikera na ende kago linkeli kenga prabe ko semeli goito praja ko kolega asiyonye nto korantu twe Kurwase county ya Nyamira imeye county ya Kisii nigobono abaremi banyareko babako boligwa chinga kibagene tukoba kwerigania sobo cholibwa ba director na batenenli bechicha ao banyareko babako bachora barai hao barachiko bagwikirania chira nabo igo kwene kiabuna okonyora gosengeria kurwase oburemi obubwekemerie chae banyareko bokubasira se obokoreri bwabo bwakiralitwa ndiganyareko bakwenekiwa litkoria lero amono amunyakerogo bwe factory ya ria nyamwabuneria ya kiamo
mukama aseboigo anyara koba gago baburia abaremi abo banyare koba bakogenderera gusira ekemeri ekyobune nchereyemo yokwenyorera ligesa eliririgia abaremi baito bechi factory echibere tora abaremi 23,000 ganko bakoisho nkogenda tore elections na ndemo very careful aba director morakereji kura obe very careful na ande manya history istuaruri 2021 istuarenge na bona story 2021 epona asie yarengi chiringi sana aba director barengo ofisi bakolire gas paka bono chipesa the last bono asie tuarerete chiringi 39 and 76 in progress tuakoli chipesa chiomutienyi echiarenge chiringi 17 chiringi bono chiabere chiringi 24 na ine ron progress imu base kuiba mokole mistake na ande mwakera ba director watali na maana aba director munga aba bakuru baturuseti gora list warenge 32 shillings bakatoleta baka shilingi sana igo ngwapiri tu aba baito mobe very careful nto base kuira na Misiri list waru bono togote batu waru Misiri kana nitoligerereti Torigererio mwanchumu ligereria lianyareko bakorekana isko yorogongo ruagusinigo abakenya banyareko bago semigwa banyareko bakobwatia ama We have a problem of climate change. Hii climate change sasa is not just a topic. Vile mlikuwa mnasoma climate change unafikiria ni kitu haihusu wewe. Climate change is real. It is here with us. We have just recovered from the worst drought in 40 years after 5 failed consecutive seasons. Tukatoka kwa kiangazi, watu wakakufa. We lost 2.5 million heads of cattle. We spent billions of shillings kupea watu chakula. Kutoka kwa drought, tukaingia El Nino. Again, climate change. Dio hiyo imetusumbua, Mungu akatusaidia. Sasa tuko hapa kwa hii mafuriko. Watu wamebebwa na maji. Iko kitu inaitwa cyclone, iko pale katika Indian Ocean. Lakini nimepata habari asubuhi Mungu ameipidua. Kwanza ienda nchi nyingine kwanza huko. Hatutaki hawa mabaya, lakini kama inaweza ondoka kwetu tunasema asante. We are monitoring. The situation is serious. Climate change is real. Na dawa ya climate change ni kupanda miti. We must address this problem. Otherwise, this world will become extinct. Wewe kama unakaa pahali ambaye inajulikana na kuwaga na upromoko, tafadhali usiketi pale kugoja hatari. Move to a higher area. Wale wako katika karibu na dams, Karemeno na pahali kwingine, please, those dams are full and they are potentially dangerous. Move to a more safer neighborhood. But we have told our officer Nere umurai wikiama kia Wiper Kalonzo Musyoka sentunde niganya rekobaga gweso kiana kumwegerera umurai bwobumu bwazimio Raila Odinga asokogendera kugikeria na koyemochia serikali korengana Kalonzo nigo atebire okuyarigania gochorwa kwaye Raila gochia se obumu bwa Afrika mbogo chikobage tango erekoene kia buno nyare kobaga koyemochia serikali asitari kobage gokora buyani Kalonzo yakwa na riskolero magayo gwikirana omukutano oyo mohime kaunti ya Mombasa.
kunyemelea vyama vya kisiasa, kuvidhuru, kuwaviharibu. Raila akiongea vizuri vile aliongea jana, wanatoa matamshi, wanamwambia sasa utaenda kufanya maandamano Addis Ababa. Raila Odinga is Azimio leader kama sisi hapa, and we will stand together as Azimio and provide opposition to this country. Si opposition ya kuharibu nchi, hatuwezi. Some of us have given our lives to this nation. Literally. Kumbukeni one time nchi ilikuwa imepasuka, na sisi tukajitokeza, tukasimamisha umwagikaji wa damu. It is important to call everybody. Serikali negenete ko bagikwiarigania boikiranu eliokoena na obokonyi gochiase abakenya bande bonsi abagendete ko bagwetera amakonko gwatikana nembule nyinge gendete ko bagigotwaya niganyara ko bakoenekiwa itkoria rero amono monogeri bwa serikali Isaac Mwaura gokwana samaga chanyayo house nigo moro boigo anyara ko bagakwena na orobotioro ikiranu igore chinchira ao serikali gendete ko bagikwana na obokonyi gochiase abakenya bali ase chikambiane ase chiskuru buna enchira eyemoyo gotamera oborendi bwabo niga bwatoke kuratentiri boigo nakobagania bakenya bali bagenda takoba bakomenya mbara bali ne chindo chichigena takoba chigochira banyara koba bakonganya kurwa ase chinseme chuna kuikirana ase chinsemo chiria chimokerete igoro nonyara bo nigo moro biganyara koba kwena no mwebaro omoikiranu bwabakenya banyara koba gosirio bugima bwabo ko bwatekana na nembure nyinge na boigo bali bagenda takoba gwetera amakongu. The mudslide at Mai Mahiu has claimed now 52 lives and 52 other people injured, and still 51 people are still missing. So you can see the national tally here is 72, and out of those 72, 51 are from the Mai Mahiu incident. So the search and rescue operations still underway. There are 151 KDF and 400 NYS officers deployed in the area. In fact, the CDF was there yesterday. The counties of Homa Bay, Kajiado, Nakuru, Mandera, and Nairobi are the worst hit counties. Please take note, Homa Bay, Kajiado, Nakuru, Mandera, and Nairobi are the worst hit, suffering extensive flooding and significant disruption to daily life and economic activities. In response to the escalating risk to citizens residing near the high-risk dams and water reservoirs, the government continues to effect the 24-hour evacuation notice issued on 2nd May. The government is facilitating logistical support, providing alternative accommodation and essential supplies to those affected. In Nairobi County, a multi-agency team is leading the evacuation of people residing in riparian areas. Chingaki omogero bwa banyagitari bono gendreta somutenyi okabere bono imeyense ya Kenya bono nigo ekiombe kelia geteneta banyagitari chinazo se Kenya National Union of Nurses boigo ekenya ko bagegwe sokya na kogosereria gochaka omogirobo onya serikali teri gochiko bagego ikirania amaganio na boigo koigwana okubanyara ko baba kubeka sobwango gekorengana na barabo nigo batabirenga okobwatano kwoti to ngoranyara ko bogo ikirana engana boigo ya gerire barabo banyare ko baba kogosere nigo banyare ko bakwena na serikali echuma eye mere motu banyara ko baba ikirania okobwatano ko onyatali babono nigo barachikoba bakobwatana na banyagitali asogoswa asomogiro has been concluded and with the Ministry of Health at the national level and has been sent to the SRC for a response or for a letter of no objection, which is in line with the provisions of negotiation. And therefore, we want to tell our nurses to be patient with us as we pursue it. And we want to say that we are only giving the ministry and the SRC 1 more week to conclude by giving us a no objection response or letter so that we can proceed, sign the agreement and deposit or register it in court.
Mwanchumo rigeria oroboti orurwa banyagitari na ruro gutuikiria omwerio bwamangana maya senchira yobo ikirano chinsa isato chia bono bo tukwangirira bagiri kugwakira ngambia mono asokwane kyanga kwanyara kaboko bwatia amayaya nabo igomero bari togena tokabato kwariganiria imeyandize TV matuka 5 na bere chinse merongo bere na inye cheri tuko na biga baliki baito mangana maya abagenda tukaba kwendeka banyara kabakwe busurase chingongo aekerenga gyogoto manyambia mono kigima asoko bwaterana amo 9 na boigolio nyara kabakwenekya unachibichamanelio chago chira senchira yobo ikirani gakoro kuasara momanyi liderana ngoro kwa Josephat Misi na koganero boligelio bya gwemero bya kubwatia imeandizi TV na bigonyara kwa bogotwara obo tukobatwareru